Leviticus kiti thempu dan bung 6-na. Pakaiyin Mose jah a thu aseiyin hitin ati: Mihem khat tou achonset a, Pakai douna a tahsan asuhkeh a, sum kikoi thudol ham, kiseltup thudol ham khat a aheng akom ajou lhep a ahilouleh, achomgam jeng a ahilou jongleh, aheng akom chu abol genthei a ahitah jongleh, athil mansah khat tou amudoh peh a ahivanga, athilmu chungchanga chu ajou asei a, jou thu a kihahsel a, hitia chu mihem chonsetna theidol thil khat tou a chu chonset abol khah tah a, hitobanga chu mihem khat tou chun chonsetna anei a themmo achan tah a ahileh, ama chun aheng akom achomna jat thil chu alepeh kit ding, ahilouva pumhatsana alah ahi jongleh alepeh ding, ama kikoisah sum ahi jongleh asum chu alepeh ding, thil kimansah ahi a, amudoh kit ahi jongleh alepeh ding ahi. Ahilouva aman jouva ana kihahselna thil hijongleh alepeh ding. Hitia chu aman athil jat chu alhingsel a alepeh a, ajat nga jat a apeh be ding, themmo thilto abol nikho chuleh athil neipa chu alhingset a apeh be ding, chutoh apeh tha ding ahi e. Athemmo pa chun kelngoi hon lah a kona kelngoi chal agakai a, nangman themmo thilto a sanpeh theidol a aman natuhsah a nolna bei chu Pakai a natohdoh dinga thempupa henga nahin kailut ding ahi. Hiteng chuleh thempupan Pakai angsunga amapa chu athoi ding. Hichea kona chu mihem khat in agabol khah a, themmo achanna thei a thil chengse a kona chu ama ngaidam chang ding ahi ati. Thilto pehdol dan adangdang. Pakaiyin Mose jah a thu aseiyin hitin ati: Aaron le achapate chu thu pen lang hitin seiyin, hiche hi pumgo thilto kitohdoh dan ahi. Pumgo thilto chu jan khovah hel, jingkah geiya maicham chunga meilhum a chu kijam khovah den ding, maicham phung mei jong chu kou khovah hel ding ahi. Thempupan akivonna naltah chu akivon a, atoh kachol naltah jong chu akichen ding, chuleh maicham chunga pumgo thilto kigovamna meivam jouse chu alodoh a, aboncha chu maicham koma chu asunlhah ding ahi. Chujou tengleh thempupan avon jouse asutlhah a, von chom dang joh akivon a, vutvam jouse chu ngahmun polam muntheng lai khat a apohdoh ding ahi. Maicham chunga meikong chu kong jingjing a mit louhel ding. Jingkah sim, jingkah seh leh thempupan maicham chunga thing atibe jing ding, achunga chu pumgo thilto chu ajamtoh a, hitia chu thing chunga chu chamna thilto gantha sathao jouse chu alhutvam ding ahi. Tantih neilou hela maicham chunga chu meikong jingjing ding, mit louhela kong kong ding ahi. Hiche hi lhosoh thilto dan ahi. Aaron chapaten thilto chu maicham maiya Pakai angsunga ahin to diu ahin, amaho lah a mi khat in athilto lah a kona chu hiche lhosoh thilto changbong nel disel lah a kona khutdim khat ahamdoh a, lhosoh thilto chutoh kihalsa thaotwi le gimnamtwi pumpuma chu alahtha a, hiche chu amangmo dinga maicham chunga chu agovam ding, Pakai dinga agimnamtwi tah hiding ahi. Chutengle amoh cheng avaldoh chengse chu Aaron le achapaten aneh diu ahitai. Aneh tenguleh cholso louva aneh uva, muntheng lai khat a aganeh dingu ahi. Anehna dingu mun chu kikhopna ponbuh pal sunga aneh diu ahi. Changlhah aneh dia akikan tenguleh chol aso lou diu, hiche hi keiman keima dinga govam thilto kibol lah a kachan kahoppeh ahibouve. Chonset thilto le themmona thilto tobang banga hiche jong hi theng chungnung ahi. Pakai a kona govam thilto chungchang thudol a nakhang khang uva dinga thu kitippeh banga chu hiche hi Aaron chate lah a pasal tapouvin aneh thei cheh diu ahi. Hiche thilto chengse hi mihem atongkha aum jongle theng jeng ding ahi, atin ahi. Pakaiyin Mose jah a thu aseiyin hitin ati: Aaron le achapaten thempu a pang dinga thao akinu niu le Pakai henga ato dingu thilto chu hiche hi hiding ahi. Lhosoh thilto a pang dinga changbong nel disel ephah dim khat hop soma hop khat hiding, akeh lang khat khu jingkah teng ato a, chule akeh lang khat ma chu nilhah lang teng ato ding ahi. Achangbong nel disel chu khangbel sung khat a thaotwi toh kichoh hal ding, chujou tengle nangman mindep a kihalsa chu lhosoh thilto dang kibolna bang banga apheng phenga nakan ding, Pakai henga agimnamtui tah hi dinga nahin choi a nato ding ahi. Aaron chapate lah a Aaron khela thempu a pang dinga thao kinupa chun, hiche thilto chu a-itih geiya dinga kitepna banga chu Pakai henga atodoh ding, aboncha chu kigouvam hel ding ahi. Thempu khat in lhosoh thilto atodoh chan chu aboncha gouvam jeng ding ahin, koiman aneh theilou hel ding ahi, ati. Pakai in Mosi jah a thu aseiyin hitin ati, Aaron le achapate jah a seipeh inlang hitin tin, hiche hi chonset jala thilto tona dola dan ahi. Pumgo thilto gancha kithana mun mama a chu Pakai angsung laitah a chonset thilto a kitohdoh gancha jong chu tha ding ahi. Hiche hi thilto theng chungnung pen ahi. Chonset a thilto tohdoh a pang thempupa chun asa jong chu aneh ding, kikhopna ponbuh pal sunga mun theng lai khat a aneh ding ahi. Itobang thil hijongle hiche thilto a kitohsa tongkha chan chu theng jeng ding ahi. Athisan jeng jong ponsil chungdung khat a anat kha ahile, hiche thisan natna ponsil chu nangman mun theng laiya nasop lhah ding ahi nalaiye. Chujongle asa kihonna leibel jong chu kivokeh hel jeng ding ahi. Sum-eng bela kihon ahitah jongle, hetngimsela twiya dilhah ding ahi. Hitobang thilto sa chu thempu ho lah a pasal a kaiyin aneh thei cheh diu ahi. Hiche chu atheng chungnung pen ahitai. Amavang mun theng phunga kithoina dinga athisan puma hung kipulutsa kikhopna ponbuh sunga hung kilhutsa chonset thilto a kithatsa vang chu koimachan aneh theilou hel ding, asa chu meiya govam jeng ding ahi. Bung 7-na. Themmo jala thilto ding dan chu hiche hi ahi. Athil kitoh chu thil theng chungnung ahin, pumgo thilto gancha kithana mun mama a chu hiche themmo jala thilto gancha jong chu atha diu, chule athisan chu maicham chung agei gola chu kithekhum ding ahi. Chujou tengle aman athao lai jouse chu aboncha atodoh ding ahi. Ameithao lai asung tom athao chengse toh, ataiguiya um akal teni le achung lhona beh athao chengse chutoh, chule athin le akal teni chunga beh aphe le athao kihal chengse jong chu akhodoh tha dimdim ding ahi. Hicheng chu thempupan Pakai henga govam thiltoa pang dinga maicham chunga chu agovam ding ahi. Hiche hi themmona thilto ahiye. Hiche thilto sa chu thempu ho lah a pasal jousen aneh thei cheh diu ahi. Mun theng lai khat a asa chu neh ding ahi. Hiche jong hi atheng chungnung ma ahi. Themmona thilto jong hi chonset thilto tobang bang ahin, ani gel lhona ding hi dan khat seh ahi bouve. Athoiya pang thempupa chun amapa kithoina thilto chu akilah ding ahi. Pumgo thilto ding toh ho, thilto tohdoh a pang thempupa chun hiche athilto pumgo thilto savun chu akilah ding ama chang teitei ding ahi. Chujongle lhosoh thilto meilhuma kigousa, khangbela kikangsa chule khangbela kihonsa jouse chu aboncha athil tohdoh a pang thempupa chang ding ahi. Chutobang ma a chu lhosoh thilto thaotui kichap kotsa hihen lang, aguma um nalai hijongle, khat joh chu hihen, achom dang khat joh chu hijongle, aboncha chu Aaron chapate chang ding ahiuve. Hiche mihem khat touvin Pakai henga atonom chamna thilto kilhaina gantha kibol ding dan ahi. Athiltoh pan thangvah thilto dinga atonom ahile, hiche thangvah thilto ding chu thaotui chapkotsa changlhah lhon toh, thaotui kivatkhumsa changlhah pheng abem pilpil toh, thaotui toh kihalsa changlhah pheng, changbong neldi sela kisem toh ato tha ding ahi. Aman athangvahna ding chu chamna thilto kilhaina gantha chu cholso lou changlhah toh ahin todoh tha ding ahi. Chutengle hitobang thilto lah a kona chu aman thilto jouse a kona chu khat cheh alahdoh a, Pakai dinga thilto dinga apeh ding ahi. Hicheng chu chamna thilto gancha thisan jouse thethang le a pang thempupa chu chang ding ahi. Chujongle amapa thangvahna dinga chamna thilto kilhaina gantha chu atodoh nikho mama asa neh jou ding ahin, asa ahalse jengcha jong jingkah geiya akhovahsah louhel ding ahi. Ahin amapa thilto kilhaina gantha chu thulhinna kitoh ham ahilouleh deichoma kitoh ham ahi a ahile, aman kilhaina gantha atha nikho le aneh a, ajing nikho jongle amoh avaldoh chengse jong aneh kit ding ahinai. Hijongle ni thum lhin ni geiya um nalai sa vang chu aboncha meiya govam ding ahitai. Ijemtia ni thum lhin ni chule amapa chamna thilto kilhaina gantha chu mi khat touvin asa aneh nalaiya ahile, athiltohpa chu kisang theilou ding ahi. Athilto jong chu ama dinga kingansepeh lou ding ahitai. Hitobang chu thet umtah ahia, koi hijongle anekha aumtah jongle, anekhapa chun athemmona chonset akipoh jeng ding ahi. Thilbol athenglou tongkhasa chu neh louhel ding, meiya govam jeng ding ahi. Mihem achung theng chan chun sa aneh thei ding ahi. Amavang ama chung theng louhel a, Pakai henga chamna thilto kilhaina gantha asa nekha chan chu koi hijeng jongle, amite lah a kona paidoh a kikoi ding ahi. Chule mihem khat touvin thil thenglou khat tongkha hen, hiche athilboh tohkhah chu mihem ham, gancha thenglou ham, thildang thet umtah khat thil ham hihen, hiche atohkhah pumpum chun Pakai henga chamna thilto kilhaina gantha sa ho nekha tale, hitobang mihing chu amite lah a kona paidoh a um ding ahi, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati, Israel chate jah a seipeh inlang hitin tin, nanghon sathao popo, bongchal thao hihen, kelngoi thao hile, kelcha thao hile, athao lai chu naneh louhel dingu ahi. Gancha amoh thi athao chu hihen lang, gamsan atha sathao hijongle, athao chu manchah dangdanga kimang thei ding ahinan, itin iti jongle naneh theilou dingu ahi. Ijeh inem itile koi hijongle Pakai henga govam thiltoa kitohdohsa gancha sathao nekha tapou chu amite lah a kona paidoh a um ding ahi. Hiche kalvala jong chu nanghon thisan kiti popo, vacha thisan hihen, gancha thisan hile, nachennauva thisan um popo chu naneh thei louhel diu ahi. Koi koi hijeng jongle thisan nekha tapou mihing chu amite lah a kona paidoh a um jeng ding ahi, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati, Israel chate jah a seipeh inlang hitin tin, koi hijongle Pakaiya chamna thilto kilhaina gantha tohnom chanin Pakai henga ahin to jeng ding ahi. Aman hitobang chamna thilto kilhaina gantha abolna a kona chu ama mongmongin akhut tah a Pakaiya govam thilto ding chu ahin kai ding ahi. Thiltohpan ato ding chu athao lai le a-oplhang ahin choi a, hitia chu Pakai angsunga a-oplhang chu thinsona thilto dinga kithinso ding ahi. Chutengle thempupan athao lai chu maicham chunga alhut vama chule a-oplhang vang chu Aaron le achapate chang ding ahiuve. Nanghon chamna thilto nabolnauva kona chu samal ajet lam chu thempupa henga thilto ding khat a napeh dingu ahi. Chule Aaron chapate lah a hiche chamna thilto thisan le athao tohdoh a pang thempupa chun ama chan dinga samal ajet lam chu akilah ding ahi. Ijeh inem itile keiman hiche kithensosa a-oplhang le akitohdohsa amal chu Israel chate lah a kona kalahdoh a, chamna thilto apeh jouseuva kona kakhendohsa ahitai. Hiche ho chu keiman Israel chaten a-itih geiya abat jingu ahi tia thempupa Aaron le achapate kapehsa ahitai. Hiche hi Aaron le achapate chan ding ahi tia amaho Pakai thempu a pang dinga ahung lut uva akithenso nikhouva pat a chu Pakai a govam thilto jousea kona akilah diuva aumsa ahitai. Amaho thao akinu uva thempu a pang dinga akigondoh nikhouva pat a chu hiche hi ama peh ding ahi tia Pakaiyin Israel chate athupehsa ana hi. Hiche amahon akhangkhang uva tantih neilou hela abat uva um jing ding ahi, tin aseiye. Hiche hi pumgo thilto dan, lhosoh thilto dan, chonset thilto dan, themmona thilto dan, kisuhthengna dan, chamna thilto dan ahin. Pakaiyin gamthip laiya Sinai molsang chunga Mosi jah a thu aseiya, Israel chaten Pakai henga thilto jouse ahin choilut dingu ahi tia athupeh nikhoa chu ana seisa ahitai. Bung 8-na. Aaron chapate kithenso. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati: Aaron le achapate chu abonchauvin puiyin lang, akivonnau chengse kinu ding thao choipeh inlang, chonset thilto bongchal le kelngoichal teni toh kaipeh in. Chule cholso lou changlhah pocha dimset chutoh dopthan. Chutah le khopi pumpi chu abonchan kikhopna ponbuh kotpi phungbul a chun koukhom soh keiyin ati. Hijeh chun Mosin jong Pakaiyin athupeh bangbangin aboltai. Khopi pumpia mi jouse chu abonchauvin kikhopna ponbuh kotpi phungbul a chun ahung kikhop tauve. Mipi khopi kikhom ho jah a chun Mosin thu aseiyin, Hiche hi Pakaiyin bol dinga thu apehsa chu ahitai, ati. Chuin Mosen jong Aaron le achapate chu ahin puiyin, abonchauvin twiin asilngim soh tai. Chutichun Aaron chu sangkhol len a-ahpeh in, akonga konggah achenpeh in, sangkhol chol chu a-ahpeh in, achunga konggah chu akhaipeh tai. Hitobang chun khut themtah a kiphehchal chep konggah chu aveipeh in, akonggah nan amang tan ahi. Chujouvin ompho chu achunga abehpeh in, ompho chunga chun Urim le Thummim chu akhaipeh in ahi. Chule aluchanga dilkop akoppeh in, chujongle adilkop chung amasang lama chun sana pheng lallukhuh theng chu akhaipeh in, Pakaiyin Mosi ana thupeh bang bangin abol tai. Mosen kinu ding thao chu alan, houbuh le asunga thil jouse chu anusoh helin, abonchan athenso tan ahi. Chujongle thao themkhat chu maicham chunga chun sagi veijen athe khumkhum jengin, maicham le amanchah thil keu jouse chu thao anun kisilna kong le akitunna geiyin jong anusoh keiyin, abonchan athenso tai. Chujouvin Aaron luchunga chun kinu ding thao chu themkhat asunkhumin, ama jong chu thao anun athenson ahi. Hitichun Mosen Aaron chapate chu ahin puiyin, abonchauvin sangkhol len a-ahpeh in, konggah akong uva agahpeh cheh in, aluchung uva lukhuh akhuhpeh cheh in, Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin abolsoh kei tan ahi. Chutah chun chonset thilto bongchal chu ahin kailun in, Aaron le achapaten chonset thilto bongchal luchanga chun akhut u angapsoh kei uvin ahi. Mosen bongchal chu athat in, athisan chu akhut jungin adikon in, maicham ningli a saki kisem chengse a chun aloinat cheh in, maicham chu athenson, chujongle athisan chu maicham khombul dunga chun asunglhan, hitichun athenson kithoina abol tan ahi. Chujouvin asunga athao lai jouse chu aladoh in, athina beh aphe le athao kihal lai le akal teni le achunglhona beh athao lai jouse a-atlhan, aboncha chun Mosen maicham chunga chun agouvam hel tai. Ahin bongchal chu avun chengse le atahsa toh, a-eh toh ngahmun polama Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin agagouvam tan ahi. Chujouvin pumgo thilto kelngoichal chu ahin kailun in, Aaron le achapaten kelngoichal luchanga chun akhut u angamsoh hel tauve. Chuphat in Mosen jong kelngoichal chu athat in, athisan chu maicham chung ageigol a chun athekhum tai. Chuin kelngoichal sa chu asemsoh phat in Mosen aluchang le asa kisemtel chutoh, chule athao lai chengse chutoh agouvam tan ahi. Asung jouse le akeng jouse chu twiya akisop ngimsoh phat in, Mosen jong pumgo thilto a pang dingin maicham chunga chun kelngoichal pumpi chu agouvin, Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin Pakai henga gouvam thilto gimnamtui tah hi dingin abol tai. Aban kit a chun thensona kelngoichal chu ahin kailut pai kit in, Aaron le achapaten kelngoichal luchunga chun akhut u angam cheh tauve. Chuin Mosen kelngoichal chu athat paipai in, athisan themkhat chu ahamdoh in, Aaron bilkol jetlam ageiya aloipeh in, akhut jetlam akhutpi le akengphang jetlam akhopia aloipeh chen ahi. Hitobangma chun Aaron chapate chu ahin puilut soh kei in, Mosen athisan themkhat cheh chu abilkol jetlam u ageigol le akhut jetlam u akhutpi cheh u toh, chule akengphang u khopi jetlam cheh a chun aloinatpeh soh kei in ahi. Chujongle athisan chu Mosen maicham chunga akimvel a chun athekhum in ahi. Chujouvin athao lai jouse toh, amei toh, asunga beh athao lai jouse ahin, athina beh aphe le athao kihal lai le akal teni toh, achunglhona beh athao chengse chutoh, amal jetlama toh aladoh soh kei in. Chujongle Pakai angsunga kitung pocha sunga cholso lou changlhah lhon khat thao toh kihalsa jong chu alan, changlhah bem pilpil khat jong aladoh in, hichengse chu sathao chengse le samal jetlam chunga chun akoi soh kei in. Chuin hicheng chu Aaron le achapate khut a ahengin, aboncha chu Pakai angsunga thenso thilto a ngansi dingin athenso tai. Chujouvin Mosen aboncha chun amaho khut a konin anung lahpeh soh kei in, aboncha chun pumgo thilto chutoh maicham chunga alhut vam tha tan ahi. Hiche hi kithensona thilto ahin, Pakai henga agimnamtui tah ahi a, govam thilto hi ahi. Hitichun Mosen a-oplhang chu alan, Pakai angsunga thenso thilto dingin athenso tan ahi. Hiche lai chu Pakaiyin Mosi athupeh dungjuiya Mosi chan dinga um ahitai. Mosen kinu ding thao themkhat chutoh maicham chunga kikoi athisan chutoh alan, Aaron chung, aponsil chung dunga chun athinkhum in, chule achapate chung le achapate ponsil jouse chung dunga chun athinkhum sohkei in ahi. Hitichun Aaron chutoh achapate jouse ahiuvin, Aaron jong chu aponsil chengse pumin achapate jong chu amaho le aponsil jouse pumin abonchauvin athenso tai. Chujouvin Mosen jong Aaron le achapate jah a thu aseipeh in, kikhopna ponbuh kotpi phungbul a chun asa hi kihon uvin lang, keiman Aaron le achapaten aneh dingu ahi tia kana seisa bang chun kotpi phungbul a khun asa le kithensona changlhah pocha sunga kikoi khu meuvin. Chule naneh mo chengseu chu asa hihen changlhah hijongle aboncha meiya nagovam jeng dingu ahi. Chujongle nikho sagi sunga kikhopna kotpi phungbul nakallhah louhel diu, nakithensona diu nikho akichai kahsea napot thei louhel dingu ahi. Ijeh inem itile nangho kithensona dinga hi ni sagi lut ding ahi. Chule tunia kibol bangbanga hi Pakaiyin nangho kithoina bol dinga jong thupeh aneisa ahitai. Hijeh a chu ni sagi sunga asun ajana kikhopna ponbuh kotpi phungbula nagiuva Pakaiyin nalhahnau chu ipi hijongle nabolbol jeng diu ahi. Achutiloule nathi hel dingu ahi. Ajeh chu keima jong hitia chu thu eina kipe ahi, ati. Hijeh chun Aaron le achapaten jong Pakaiyin Mosi athupeh jouse chu abonchan abol sohkei tauve. Bung 9na. Aaron in kilhaina thilto apeh. Ni get lhinin Mosin Aaron le achapate toh chule Israel upate jouse akou khomin, chuin aman Aaron jah a aseitai. Chonset thilto dingin bongchal nou khat gamanin, pumgo thiltoa to dingin kelngoichal khat gamanin lang, hoijoh chu hijongle nolna bei gel hilhon ding chule ani gel lhona chun Pakai angsunga tohdoh temin. Chujongle Israel chate jah a seipeh inlang hitin tin, chonset thilto dingin kelcha achal khat gaman uvin lang, pumgo thilto dingin nolna bei bongnou khat le kelngoinou khat gaman uvin. Chule Pakai angsunga tohdoh dingin chamna thilto kilhaina gantha dingin bongchal khat le kelngoichal khat gaman uvin. Lhosoh thilto dingin thaotwi chapkotsa changbung jong gala uvin. Ijeh inem itile tunia hi naheng uva Pakai hung kilah ding ahi, tin seiyin ati. Hijeh chun amahon jong Mosin asei chengse ipipi hitale abonchan kikhopna ponbuh maiya chun ahin polut soh tauve. Chuin khoppi pumpi chu ahung nailut sohkei uvin, abonchauvin Pakai angsunga ading sohkei tauve. Hichun Mosin thu aseiyin, thil hiche hi Pakaiyin nangho boldoh dinga thu apeh ahitai. Chujongle Pakai loupina chu nangho henga hung kilah ding ahi, ati. Chuphatnin Mosin jong Aaron jah a aseiyin, maicham phung hin nailut inlang, chonset thilto nato ding le pumgo thilto nato ding chu hung kiton. Chule nangma ding mongmongin jong namite dingin jong kithoina hung bolin. Hitichun mipi thilto chu hin choiyin lang, amaho dingin jong kithoina hung bolpeh in, Pakaiyin athupeh bang chun ati. Hijeh chun Aaron in maicham phung ahin nailut paipaiyin, ama dinga kithoina dinga chonset thilto bongnou chu athat tai. Chuin Aaron chapate athisan chu Aaron henga ahin dom uvin, aman jong athisan lah chu akhut jungin akhoiyin chule maicham ninglia saki kisem hoa chun aloinat sohkeiye. Chujongle athisan amoh chengse chu maicham khombul dunga chun asunglha tai. Ahin chonset thilto gancha a kona chun athao le akal teni toh athina beh aphe le athao kihal lai jouse chu Pakaiyin Mosi athupeh bangbangin maicham chunga agouvam tan ahi. Atahsa le avun vang chu Aaron in ngahmun polama meiyin agahalvam tai. Chujouvin pumgo thiltoa kitohdoh gancha chu athat kit in, Aaron chapaten athisan chu ama henga ahin dom uvin, Aaron chun athisan chu maicham chung ageigol dunga chun athe khumkhumin ahi. Chule achapaten Aaron henga pumgo thilto sa chu asem teltel uvin aluchang chutoh ahin choilut tauve. Chuin aman jong aboncha chun maicham chunga agouvam hel tai. Aaron in asa chu asung sese le akeng li chu asok ngimselin, aboncha chun pumgo thilto chutoh maicham chunga agouvam tai. Chujouvin Aaron chun mipi thilto ahin kailut paipaiyin, mipi dinga kitohdoh kelcha chonset thilto ding chu amanin, hitichun athatnin, thilto amasa tobang bang chun chonset jala thilto ding chun atoh tai. Chuin pumgo thilto ding jong chu ahin kailut paipaiyin, adan kisemsa dungjuiyin, Hiche jong chu atohdoh kit in ahi. Chule lhosoh thilto din jong ahin choiyin, athilto chu akhut dimset ahamdoh in, jingkah a pumgo thilto kigona ji maicham chunga chun agouvam tai. Aaron in mipi dinga chamna thilto kilhaina gantha jong chu abongchal jong, kelngoichal jong anin athat paipai in ahi. Aaron chapaten athisan chu ama henga ahin dam uvin ahile, Aaron in jong hiche thisan chu maicham chung ageigol a athe khumkhum in, bongchal le kelngoichal thao lai jouse, amei thao lai, asungtom athao lai ho toh, akal teni le athintom aphe le athao kihal sese chu ahin. Hichengse chu abonchan athao jouse chu a-op lhang chunga akoi uvin, athao chengse vang chu maicham chunga alhut vam hel tauve. Amavang a-op lhang sese le amal jet lam chu Aaron in Pakai angsunga thenso thilto a pang dingin athenso in, Mosi in ama thupeh bangin abol tai. Chujouvin Aaron chun mipi lam asangin amaho chu phatthei aboh tai. Hitichun hicheng thilto atona chonset thilto le pumgo thilto chule chamna thilto hijatpi agatohdohna a konin ahung kumlha tan ahi. Hichun Mosi le Aaron chu kikhopna ponbuh sunga alut lhon tai. Chuin ahung potdoh kit lhonin mipi chu phatthei aboh lhonin chule mipi henga chun Pakai loupina jong ahung kilah pai jengin ahi. Chutah chun Pakai angsung laitah a mei ahung kongdoh tan, maicham chunga kikoi sathao pumgo thilto chu akavam hel tai. Hichepi chu mipin abonchauva amudoh soh phat uvin, a-aosot jeng uvin, amai u tola asulut gam sehseh tauve. Bung 10-na. Nadab le Abihu chonsetna. Aaron chapateni Nadab le Abihu chun ameibom akilah gel lhonin, asunga chun mei atih lhonin, gimnamtui jong akoi lhonin, hitichun Pakai in amani athupeh louhelpi chu abol lhonin, thenglou tah in Pakai angsunga gimnamtui alhut nam lhonin ahi. Hijeh chun Pakai a konin meikong ahung koudoh jengin amani akan ahile, Pakai angsung laitah a chu ani gel lhonin athi del lhon tai. Hichun Mosi in jong Aaron jah a aseipeh in, Pakai in anasei thu chu hiche hi ahi. Keima henga hung nailutte henga chu keima tah athenga kakimusah ding, hitia chu mitin vaipi angsunga keima choi-at a kaum ding ahi, tin anasei e ati. Hichun Aaron chu apaopoh tahih hel e. Mosi in agangpa Uzziel chapateni Mishael le Elzaphan chu akouvin, ajah lhona thu aseipeh in, hung lut lhonin lang, muntheng maiya kon hin nasopi teni lhon long hi podoh lhonin lang, ngahmun polama galhut lhon tan ati. Hijeh chun amani jong ahung lut lhonin, Mosi asei bang chun along lhon chu, asangkhol len lhon chu atomnan amang lhonin, ngahmun polama apomang lhon tai. Thempu ho bat le ato diu kin. Mosi in Aaron le achapateni Eleazar le Ithamar jah a aseipeh in, nanghon nalujang samu alhaiyin pohih hel uvin, naponsil jouseu jong ehsah hih hel uvin, achutilouleh nathi lo hel thei u ahin, khopi pumpi chung jenga jong lungsatna hung chu jeng thei ahi. Pakai lunghanna ahung diu jah teng chule akap ding chu Israel insung pumpi ahiuve. Hijeh chun kikhopna ponbuh kotpi phungbula konin potdoh hih hel uvin, achutilouleh nathi lo jeng dingu ahi. Ijeh inem itile nangho chunga hi Pakai thaonu chu beh jing ahi, ati. Hichun amahon jong Mosi thusei dungjuiyin abol tauve. Pakai in Aaron jah a thu ahin seiyin hitin ati, kikhopna ponbuh sunga nalut tengle nangma nahin nachapate ahiuvin, ju ham ahilouleh khamna thei thil adang ham don hih hel uvin, achutilouleh nathi lo teitei dingu ahi. Hiche hi nakhangkhang uva chonna dana naman jing jeng dingu ahi. Nanghon thil atheng le tanggola kimang jong nasekhen uva, abuh le angim jeng jong nadatkhen cheh diu ahi. Hitia chu Israel chate hi Pakai in amaho dinga Mosi jah a thu ahin sei jouse chonna dan chengse chu abonchan ahilsoh kei dingu ahi, tin asei e. Mosi in Aaron le ahing nalai achapateni Eleazar le Ithamar jah a thu aseiyin, Pakai henga govam thilto lah a avaldoh lhosoh thilto chu lauvin lang, cholso louvin maicham koma chun neuvin. Ijeh inem itile hiche hi thil theng chungnung pen ahi. Nanghon hiche hi muntheng lai khat a naneh dingu ahi. Ajeh pentah chu hiche hi Pakai henga govam thilto lah a kona kiladoh nangho le nachapateu ding mongmonga um ahi. Ajeh chu hitia chu keima thu eikipe ahiye. akithensosa, a-oplhang le akituhdohsa amal vang chu nangho nahiuvin, nachapate ahin, chule nachanute jouseu ahin, muntheng lai khat a naneh cheh dingu ahi. Ijeh inem itile hichengse chu Israel chate chamna thilto kilhaina gantha a kona nangho le nachapateu ding mongmonga kipedohsa ahitai. Todohsa amal le thensosa a-oplhang chu amahon ahin choi uva, govam thilto sathao chutoh ahin pohlut tha diu. Hiche chu Pakai angsunga thenso thilto a pang dinga kithenso ding ahi. Chutengle thil kituhdoh chu nangho le nachapate nachan sohkei diu. Atonsot geiya hitia chu um jingjeng ding ahi. Pakai thupeh bangbanga chu kibol ding ahi, ati. Chujouvin Mosen jong chonset thilto kelcha chungchang thudol chu phatechan akholtoh dimdimin ahile, vetan, kelcha chu ana gou vam tauve. Chuphatnin Mosi jong Aaron chapate ni ahing nalai teni, Eleazar le Ithamar chunga alunghang pai jengin aseiyin, hitin ati: Ipi ding pentah a nangnin chonset thilto chu muntheng lai khat a naneh da lhon ham? Ajeh chu hiche thil theng chungnung pen ahin, nangni nakipe lhon a, Pakai angsunga mipi thoidamna nabol lhon a, hitia chu khoppi pumpi themmona chu napoh lhon dinga kati hilou ham? Ven, athisan chu muntheng indan sungnung lama ahung kipolut tapoi. Keiman kathupeh bangbanga chu nangnin muntheng laiya chu naneh mongmong lhon ding hijeh ahi, ati. Hichun Aaron in jong Mosi jah a aseiyin, Vetan, tunin amani hin chonset jal a athilto lhon ding le pumgo thilto ato lhon ding chu Pakai angsunga ahung tohdoh lhon tai. Ahinlah thil hi abangbang ahi nalaiyin, keima eikingoh lo bep seuvin ahitai. Tunia chu keiman chonset thilto sa chu kaneh hitale Pakai mitmua kisang thei jeng ding hilou ham, ati. Mosen hiche asei chu ajah phat chun alungdam bep seuve.